Абон Дзӕуджыхъӕуы байгом компани «Сандорра-йы» куыстадон бӕстыхай. Уый у акционерон ӕхсӕнад «Военторг-ы» дӕлхайад. Ног куыстуаты фыццаг бон фенынмӕ ӕрбамбӕлд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстуат нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Нӕ бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхтӕ ифтонг кӕны йӕ продукцийӕ. Уый тыххӕй Сергей Меняйло бузныг загъта Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрадӕн. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, компани «Сандорра» байгом 2016 азы. Ныридӕгӕн дзы ис фондз куыстуадон бӕстыхайы, уыдонӕй иу Дзӕуджыхъӕуы. Любое открытие, любое производство – это движение вперед. Пускай маленькое, но тем не менее. Вот если посмотреть на эту фабрику, оно, казалось бы, не совсем большая, там 800 с лишним человек работает, но поставляет свою продукцию или пошив военной формы одежды практически для всех вооруженных сил. Поэтому это вот небольшая такая точка роста и небольшая точка дружбы с Министерством обороны.